Bienvenue dans l'atelier de menuiserie de l'école polytechnique de Herstal. Je vais vous proposer une petite visite. Le métier consiste à fabriquer des éléments en bois pour des bâtiments, par exemple des portes, des fenêtres ou des escaliers. Les matériaux utilisés sont la plupart du temps le bois et ses dérivés. L'équipement est généralement constitué d'une tenue complète, à savoir un pantalon de travail et une veste, mais aussi des chaussures de sécurité, un casque anti-bruit, des lunettes de protection et souvent un masque anti-poussière. Cet apprentissage débute dès la 3e secondaire. Les qualités nécessaires pour ce métier sont l'observation, la précision et l'adresse manuelle. Mais les principaux avantages du métier sont qu'on peut tout construire en bois. C'est un matériau naturel, recyclable et chaleureux. C'est un métier d'avenir car on construira toujours de plus en plus en bois.